Bekkunore juju, mui Central YCA-ttun dui ekkan hoda Covid vaccine-o belai goda Changma bab-bei ma-bonunore mui hojoli guribar sang. Covid vaccine government-e, sorkare ekkene mari der. Covid hole do bekkune je hobor pei, jenore corona virus gurinei ami bekkune hobor pei. Sorkare free guri ei vaccine-o mari denar udij olode ektal age. Vaccine marana, ortat compulsory bekkune vaccine maranar olode begor mane proyojon age. Te sei karone mui dui egor hoda ibot melibatte jang. E rog corona virus-e, ortat Covid-19-e manuj motton, iben ami bekkune hobor pei. Te bej gurinei kine tolbij gurinei pa oyede, jara vaccine no matton, se vaccine no macche manujottun bej gurinei ei corona virus-oi motton. Te sette vaccine maranar proyojon ektal, amar Changmagunor marana proyojon age. Te sei bara mui badi guri hobar jem, sei bara ikkine hospitalot jade, judi osuk ole hospitalot bhotti odegoi, Covid vaccine certificate hamakkai lage. Te sei Covid vaccine, ortat Covid no macche judi ole hospitalot bhotti ona muskil age. Te sei bara emon ekko somoy ei pare, ecche town-e mondore guttegoi, beradegoi, Covid vaccine hamakkai amar dega puribo, lagibo. Ta sette ei hoyekkani karone amar Changma bab-bei ma-bon jara agi, jara vaccine no mari, amar bekkunor marana proyojon age. Ta iben medical department-ottun ero pot hulo oye, nana hittedi somoy somoy enei vaccine mari dibakki. Ta sette bej gurinei mui hojoli gurim jekke vaccine mari dibakki. Amar VC aro NGO jara agi, adammegunore bujeinei vaccine mari dena iben amar daitto obo bilinei mui mone gorong. Sette VC aro YCA, Mohila Somiti, nana NGO agi, adammegunore hojoli gurinei bekkune vaccine mattak. Ei uddokkan ami Central YCA aro Branch YCA loge VC, TC, nana NGO agi, iben bekkan bekkunor amar daitto mui mone gorongor. Ta sette iben uddok nejana, bekkune vaccine mari pana, marana, ei uddokkan nejana amar begor dayi. Te poredi ikkine government-e, sorkare magana mari der.